Omubere bw'omumuroyomo bw'emyaka 15 kurwa sekenyoro kia bomatara Nyakiogoro nigo bakogotoka para mbarabare sekenyoro gia Kanunda osangane amateyaye nigo yabage kwene kibuna mumuroyo tali moibi asekolende nigagendete kwerigeria gwetera gukora chikonda sokonyora engere ya kiralitko kolende kwene kia egekore kyo no mokonyi bomugambi korwa ase sublocation area ya Iranda Charles Nyauso chinga kyabaga kwene kibuna nigo obotukibwengane yo bwabere bogochakigwa bene mwana no yone ikorano walinge kasi nkabo yabo yenda muchenga kwenda kirotambi matukaina rati getaro kwa nyumruma we inyumba kwa kacha akakora akarwange saa 10 muno mu saa 10 gachiaringa akaruka kuchiparo njine gwetende kondoma kaswanga nkarara one kinai kinanyora kweteiga ngumeti ona mambe nabukira chikoiro mwana oyo mwabo makesukuru morure chibesa mate kamenyete onyore mwana oyo korera woche tokomera na Kanunda abantebi nati omwenga aitire akenyanira atigire Kanunda ngochana nachire ngonyora akenanire eserakali tigekora obutuki bwaye bono narori ng'ekenyoro abantu bang'eire goitubusa omwana oyo genta kunyuna amarwa nenyasore yaye lakini bo ibiborobu ntuntu ana kumubwata na gento kia muntu aibire nche no moturetu bw'ekenyoro ekyo bono yarogekanira abantu bang'eire goitubusa ng'onyo omwana oyo ogosete tango nonya nintu abarayi ntu amanyete ng'omwana oyo ogosire egenta kunywa omaene bwa mang'ana na amaru nenyasore nabwo asari kunywera nabara bukangumba chaga iga batotebinga isangapi omwana oyo batiganete ase ng'encho nabwo abaoni amaru batotebi isangapi bakorete ki batiganete koni amaru aya ase ng'encho nkoni bara amaru aya abo paka chinsekero chiayerire naende mona abo mwana oyo gagokora muchengo tango batoka gaiga batotebi ng'asangapi omwana oyo arwete ororo ase ng'encho nabo turaire omwana saiga araire kumbe mwana teyo saiga igakara ase amaru bagosanire ase amaru omwana oyo ituru bono maiga tokomanya ekibabunete